A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx bangc dienx taaih hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz, yaac hlo faaux yiem sienx fim. Yie se Zeuz Jiem En orqc. Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh maaih hnyouv hnamv Ging-Sou nyei waac, maaih hnyouv oix hlo faaux yiem sienx fim orqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc, dongh jorm hnyouv nyei muangx juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem Yu^ndaa da'3 mingh taux da'4 yiemc. Yu^ndaa da'3 mingh taux da'4 yiemc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih zieqc nzingc hnyouv daux gaux ndaangc orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh naaiv deix Ziouv nyei zien leiz bun yie mbuo bieqc hnyouv, tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv douc Ging-Sou haih maaih waac weic bun mienh muoz ih hnoi muangx nyei naaiv deix mienh muoz duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Tov meih Singx Lingh zoux gong dorh yie mbuo yiem ih zanc juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Yu^ndaa da'3 mingh taux da'4 yiemc. Hoc dauh gorngv tiuv waac-nyouz mingh gorngv taux njaaux jaav nyei mienh. Yiem da'3 yiemc Ging-Sou gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, yie gengh maaih hnyouv fiev fienx gorngv mbuo lomh nzoih duqv njoux nyei jauv. Mv baac yie haiz ndongc haaix oix zuqc fiev kuinx meih mbuo nzaeng jienv meih mbuo sienx nyei doz, maiv dungx bun ndortv. Tin-Hungh zorqv ninh nyei doz jiu bun ninh nyei mienh, bun yietc nzunc ziouc dunh yunh nzoih aqv. Hnamv nyei gorx-youz aac, Yu^ndaa longc naaiv joux waac. Eix leiz se gorngv sienx Ziouv nyei mienh, dongh Tin-Hungh hnamv nyei mienh, Tin-Hungh hnamv nyei naamh nyouz. Yiem naaiv Yu^ndaa hnamv jienv oix fiev taux mbuo duqv njoux nyei jauv-louc, se dongh Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, gorngv taux Ziouv Yesu Giduc saax mbuo cing-nzengc daaih nyei jauv, fai gorngv taux ganh nyungc jauv-louc dongh duqv njoux nyei maengc. Mv baac ninh maiv fiev taux naaiv deix jauv-louc, weic zuqc ninh buatc Ziouv oix zuqc fiev nyei. Ninh oix tov wuov deix gan nyei sienx fim oix zuqc souv wuonv, dongh duqv jiu bun nyei yietc zungv mi'aqv. Naaiv se Singx Lingh zoux gong yiem Yu^ndaa nyei maengc, bun ninh fiev taux sienx fim nyei hoc-dauh, weic bun ninh kuinx taux sienx nyei mienh oix zuqc mbungh jienv njaaux jaav leiz nyei mienh, weic zuqc njaaux jaav leiz deng deng bieqc jiu-baang. Weic naaiv ninh hnamv oix fiev taux duqv njoux nyei jauv daaih. Ih zanc Singx Lingh dorh ninh fiev taux hnangv haaix nor goux longx sienx fim njaaux jaav leiz nyei jauv. Njaaux jaav leiz nyei mienh fai njaaux jaav leiz nyei fin-saeng, ninh mbuo nyei sienx fim se maiv hnangv gong-zoh mbuo nyei sienx fim. Njaaux jaav leiz nyei fin-saeng se hnangv ih jaax hnoi nyei hurricane nyei domh nziaaux seix haic buonc naaiv lungh ndiev. Mbuo buatc Yu^ndaa fai Yu^ndaa gorngv nyei ziex nyungc ih jaax hnoi cuotv daaih aqv. Hnamv nyei gorx-youz aac, njaaux jaav leiz nyei mienh maiv daan dongh mbuo buatc hmien nyei mienh hnangv, mv baac ih zanc ninh mbuo yiem jienv naaiv aqv. Ih jaax hnoi se yiem nitv fatv mbuo, oix zuqc aapv jienv, oix zuqc zoux. Yu^ndaa maiv haih simv duqv cuotv aqv. Ninh gorngv, Yie oix zuqc fiev tengx gong-zoh mbuo nyei sienx fim, dongh jiu bun mbuo nyei sienx fim. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex nyungc sic zoux bun yie oix zuqc kuinx meih mbuo maaih sienx fim wuonv nyei. Nzaeng jienv maaih mienh porv mengh gorngv naaiv joux waac nyei eix leiz se longc meih nyei cing-mborqc mborqv jaax. Yie maiv haih lorz ganh joux waac nyei hatc maaz weic porv duqv mengh. Mv baac yiem naaiv eix leiz se maiv maaih doix-dekc. Yie hnamv daaih maaih deix sienx hnangv loz wuov deix oix nzaeng jienv sienx fim mv baac maiv zeiz doix-dekc. Hnangv Baulo gorngv nor, Ziouv nyei bou maiv horpc zuqc nzaeng jaax. Daaux nzuonx oix zuqc zoux longx bun zuangx mienh. Oix zuqc njaaux longx yaac maaih noic. Oix zuqc longc suonc hnyouv kuinx ninh doix-dekc wuov deix mienh. Nziex Tin-Hungh oix bun ninh mbuo maaih qangx goiv hnyouv, hiuv duqv zien leiz mv bei. Hnangv naaic ninh mbuo haih nzang daaih ziouc biaux ndutv mienv nyei hungh nyei koux, dongh hlopv ninh mbuo, aapv ninh mbuo ei ninh nyei za'eix zoux. Da'nyeic Ti^mo^tai da'nyeic zaang 24 mingh taux 26 yiemc, dongh Baulo fiev bun taux Ti^mo^tai. Yu^ndaa longc nzaeng jienv naaiv joux waac. Ninh haiz hnyouv mun gau yaac haiz nzauh haic. Ninh fiev nyei se maiv zeiz kungx njaaux jaav nyei jauv hnangv, mv baac Yu^ndaa ninh nzuonx daaih gorngv mbuox mbuo, oix zuqc nzaeng jienv Giduc mienh nyei sienx fim. Mv baac yie haiz ndongc haaix oix zuqc fiev fienx kuinx meih mbuo nzaeng jienv meih mbuo sienx nyei doz, maiv bun ndortv, maiv dungx bun ndortv. Sienx se jiu bun mbuo yietc nzunc nyei zien leiz. Yiem Gong-Zoh sou heuc Gong-Zoh nyei sienx fim. Ninh mbuo longc hnyouv muangx Gong-Zoh njaaux leiz, yaac lomh nzoih jiu tong juangc jienv maeqv njuov yaac daux gaux. Naaiv deix waac se yiem Gong-Zoh da'nyeic zaang 42 yiemc. Bun mbuo samx mangc. Eix leiz naaiv benx da'yietv nyungc Gong-Zoh mbuo njaaux nyei leiz se gorngv taux Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mbuo nyei jiu-baang se maiv zeiz jiu-baang, se gorngv mbuo maiv ei jienv naaiv zoux. Se haaix nyungc? Se longc hnyouv muangx njaaux leiz, se lomh nzoih jiu tong, se juangc jienv maeqv njuov yaac daux gaux. Naaiv se jiu-baang zoux nyei gong. Se gorngv mbuo ei jienv naaiv zoux nor, biux mengh naaiv se Ziouv nyei jiu-baang. Yiem E^fe^so da'feix zaang 15 yiemc gorngv mbuox mbuo mi'aqv, gorngv taux zien hnamv maaih hnyouv za'gengh hnamv. Hnamv nyei gorx-youz aac, se gorngv haaix dauh maaih zien leiz oix zuqc maaih hnyouv hnamv. Se gorngv meih maiv maaih zien hnamv, ziouc maaih waac naaic. Yie za'gengh maaih hnyouv hnamv sienx Yesu fai hnamv zien leiz nyei fai? Mbuo zuqc maaih hnyouv suonc nyei dau dauh dauh mienh nyei waac naaic. Sienx nyei mienh maiv horpc zuqc qiex jiez siepv se gorngv maaih haaix dauh mienh doix-dekc mbuo fai ngaengc mbuo nyei sienx fim. Njaaux jaav leiz mienh oix cuotv daaih. Ih zanc Yu^ndaa gorngv taux weic haaix diuc oix zuqc goux longx mbuo nyei sienx fim. Maaih nyungc baav cuotv daaih yiem jiu-baang gu'nyuoz. Yu^ndaa ziouc gorngv bun mbuo hiuv. Weic naaiv yiem da'feix yiemc jiez gorn gorngv taux jiez gorn maaih njaaux jaav leiz mienh. Yu^ndaa da'feix yiemc Ging-Sou gorngv, weic zuqc maaih deix mienh nimc bieqc meih mbuo mbu'ndongx, dongh zinh ndaangc lauh aqv. Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv deix mienh zungv oix zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo maiv gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei en aaux daaih zoux gorn longc zoux maiv luonx horngc nyei sic. Ninh mbuo yaac maiv nyiemc mbuo nyei nduqc dauh Hungh caux Ziouv Yesu Giduc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic zuqc maaih deix mienh nimc bieqc meih mbuo mbu'ndongx, dongh zinh ndaangc lauh aqv. Ging-Sou fiev jienv gorngv naaiv deix mienh zungv oix zuqc dingc zuiz. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv mengh nyei, naaiv fiev ndaangc oix maaih naaiv deix jauv-louc cuotv daaih. Naaiv deix jauv-louc, naaiv joux waac fiev ndaangc eix leiz se hungh hec gorngv, ganh dauh fiev daaih nyei se kuinx taux njaaux jaav leiz mienh ndaangc mi'aqv. Weic zuqc maaih deix mienh nimc bieqc meih mbuo mbu'ndongx. Nimc bieqc naaiv joux waac eix leiz gorngv taux bingx jienv haaix nor bieqc daaih. Bingx jienv bieqc daaih. Maaih buonv porv mengh Ging-Sou nyei sou gorngv, gan ga'hlen bieqc, yangh gaengh dorn bieqc. Naaiv se njaaux jaav leiz bieqc jiu-baang nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, maaih haaix dauh gan ga'hlen bieqc, yangh gaengh dorn bieqc jiu-baang maaih nyei fai? Maaih haaix dauh njaaux jaav leiz nyei fin-saeng, jaav leiz nyei jauv daaih taux mbuo nyei jiu-baang, ninh maiv bieqc domh gaengh, ninh yangh ga'hlen bingx jienv bieqc daaih maaih nyei fai? Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh jiu-baang oix zuqc faix fim, oix zuqc zaah mangc. Ih jaax hnoi maaih bingx jienv bieqc daaih njaaux jaav leiz nyei jauv camv haic. Bingx jienv bieqc daaih taux zien leiz, zoux bun jiu-baang lunc, fai zoux bun jiu-baang leih go Tin-Hungh, leih zien leiz dongh yiem gorn sienx daaih nyei zien leiz, zoux bun jiu-baang bun nqoi. Naaic se jaav leiz nyei fin-saeng fai njaaux jaav leiz nyei jauv. Maiv gengh fin-saeng ninh gorngv, yie mingh jiu-baang duqv ziex hnyangx aqv, yaac zuqc mienh orn daaih benx zunh doz mienh. Dongh ninh lunx nyei wuov zanc, jiu-baang mienh maaih sienx fim buangv nzengc. Ninh mingh Ging-Sou horqc, hoqc Ging-Sou wuov zanc, ninh buatc duqv mengh maaih ziex dauh zunh doz mienh maiv nyiemc sienx fim nyei jauv. Naaiv se koi ninh hnamv nyei jauv. Duqv bungx nqoi nyei sienx fim jiez gorn bieqc daaih gunv jienv jiu-baang. Naaiv se yangh nqa'haav nqaang wuov dauh gaengh bieqc daaih. Ninh mbuo bieqc daaih ziouc gorngv ninh mbuo benx yietc nyungc, mv baac ninh mbuo nyei sienx fim aengx ganh nyungc. Ninh mbuo maiv duqv gan wuov ndaangc wuov norm domh gaengh bieqc, maiv duqv zunh taux ninh mbuo ganh nyei sienx fim. Naaiv deix mienh nduov zuqc maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux Ziouv, yaac maiv longc nyaanh hlaax wuov deix zunh doz mienh. Ging-Sou kuinx mbuo maiv dungx paanx taux naaiv nyungc mienh. Nyungc zeiv se Baulo fiev fienx mingh bun taux Ko^lin^to gorngv, wuov deix mienh zoux gong, zoux jaav gong-zoh. Ninh mbuo zoux nyei gong kungx nduov mienh hnangv. Ninh mbuo yaac goiv nyungc zeiv zoux hnangv Giduc nyei gong-zoh nor. Mv baac naaiv maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Liemh Saadaan yaac haih goiv nyungc zeiv zoux hnangv dauh njang-laangc nyei fin-mienh. Hnangv naaic, Saadaan nyei bou goiv nyungc zeiv zoux hnangv baengh fim nyei Tin-Hungh nyei bou se maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Taux setv mueiz ei ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ziouc duqv siouc aqv. Yiem 2 Ko^lin^to 11 zaang 13 mingh taux 15 yiemc, fiev nzoih taux naaiv deix jauv. Kungx nduov mienh, naaiv yiemc gengh horpc zuqc hietv hnyouv haic. Eix leiz se gorngv taux deng deng tiuv fangx, naaiv se tiuv beih zaangc hnangv. Naaiv se dongh Saadaan longc nyei za'eix. Duqv ziex hnyangx, Maggie fin-saeng ninh buatc jiu-baang maaih sienx fim wuonv haic, yaac buatc duqv mengh nyei, se ndortv mingh yiem maaih sienx fim pien mingh maiv doix Ging-Sou. Maggie fin-saeng oix zorqv naaiv norm jiu-baang nyei nyungc zeiv. Ninh maiv gox taux jiu-baang nyei mbuox caux liepc jiu-baang nyei dorngx dauh, weic zuqc naaiv norm jiu-baang njaaux Ging-Sou maaih duqv zipv Ziouv nyei fuqv yaac duqv njoux. Maiv lauh wuov norm jiu-baang nyei fin-saeng ziepc zangv buangv liuz ziouc dingh gong mi'aqv. Aengx maaih siang-fin-saeng daaih. Naaiv dauh fin-saeng buangh wuov norm jiu-baang nyei gunv gong mienh da'yietv nzunc. Ninh oix zuqc gorngv taux ninh nyei sienx fim bun wuov deix gunv gong mienh muangx. Naaiv dauh fin-saeng zoux bun wuov norm gunv gong mienh hiuv duqv dingc gorngv ninh nyei sienx fim se horpc nyei. Mv baac ninh duqv eix zoux hnangv nduov wuov deix hnangv. Ninh zunh doz nyei ziangh hoc, ninh mingh zorqv wuov deix cuotv mengh haic nyei zunh doz mienh nyei zunh doz waac daaih zunh. Duqv gapv zunv doic nyei ziangh hoc, mienh duqv muangx longx nyei zunh doz waac. Ninh mbuo nyei hnyouv hnamv, naaiv dauh zunh doz mienh se maaih sienx fim longx haic mv baac Naaiv dauh lunx nyei zunh doz mienh maiv ei jienv ninh zunh doz nyei waac zoux. Maiv nangc lauh, jiu-baang mienh ziouc hiuv duqv ninh nyei sienx fim se pien maiv doix Ging-Sou. Hnangv naaiv, naaiv dauh lunx nyei fin-saeng oix zuqc cuotv naaiv norm jiu-baang mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih jangx duqv nyei fai? Yu^ndaa gorngv, naaiv deix mienh zungv oix zuqc dingc zuiz. Weic zuqc Ging-Sou jaa-ndaangc fiev jienv nyei, Yu^ndaa ziouc gorngv, Yie maiv duqv gorngv taux siang nyei jauv, mv baac yie kuinx meih mbuo taux oix daaih nyei sic. Baulo fin-saeng aengx benx yietc dauh kuinx ninh mbuo taux njaaux jaav leiz nyei mienh. Dongh ninh mingh mangc E^fe^so jiu-baang nqa'haav laai wuov nzunc, ninh jaa jienv waac jiu-baang nyei mienh gox. Ninh gorngv, Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. Yiem meih mbuo gu'nyuoz zungv oix maaih mienh zorqv zien leiz tiuv benx jaav leiz, nduov sienx Yesu nyei mienh mingh ganh. Yie oix ging hnyouv jangx jienv, oix zuqc ging hnyouv jangx jienv. 3 hnyangx gu'nyuoz yie ziangh hnoi ziangh muonz maaih wuom-mueic liouc jienv kuinx meih mbuo dauh dauh. Yiem Gong-Zoh 20 zaang 29 taux 31. Maiv gunv Baulo fin-saeng kuinx ninh mbuo taux naaiv deix sic mi'aqv, mv baac naaiv norm hnoi daaih taux, jiu-baang oix zuqc souv wuonv ziouc haih daanh duqv jaav leiz nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih oix zuqc souv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo sienx daaih nyei zien leiz, haih daanh, haih ngaengc jienv njaaux jaav leiz nyei fin-saeng. Yiem mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz maaih haaix nyungc dongh njaaux jaav leiz maaih nyei fai? Oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh bun mbuo ngaengc jienv. Baulo fin-saeng yaac fih hnangv nyei kuinx lunx nyei mienh Ti^mo^tai, beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Naaiv nyungc mienh meih oix zuqc simv nqoi. Maaih deix naaiv nyungc mienh borngz bieqc mienh nyei biauv gunv hnyouv hngongx nyei m'sieqv dorn. Oix zuqc naaiv deix m'sieqv dorn ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyungc-nyungc, ziouc zuqc ndaam jienv zuiz hniev haic. Da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang da'5 mingh taux da'6. Mbuo haiz longx hnyouv haic, buatc jiu-baang hlo jienv faaux yaac maaih mienh sienx tim bieqc jiu-baang camv jienv faaux. Mv baac mbuo oix zuqc faix fim mbungh jienv, weic zuqc maaih mienh sienx camv, meih mbuo ziouc buatc maaih dauh baav mienh oix yangh nqa'haav wuov norm gaengh bieqc daaih. Baulo fin-saeng kuinx mbuo gorngv, njaaux jaav leiz nyei mienh yangh nqa'haav nqaang wuov norm gaengh bieqc daaih. Yie sienx gorngv ih jaax hnoi Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix goux jienv yaac mbungh jienv, weic zuqc njaaux jaav leiz mienh deng deng bieqc daaih. Se gorngv meih hnamv daaih njaaux jaav leiz mienh daaih se zoux orqv sic. Se gorngv hnangv naaic hnamv nor, ziouc hnamv dorngc mi'aqv. Saadaan nyei gong-mienh oix daaih hnangv yiem njang nyei mienh nor. Ninh maiv zeiz hnangv zoux orqv sic. Ninh daaih weic zoux hnangv yiem njang nyei mienh nor, bun mbuo zungv zieqv maiv duqv naaic benx jaav leiz nyei fin-saeng. Dongh seix mangc nqa'haav jiex wuov nyungc se njaaux taux Ziouv Yesu Giduc benx yietc dauh. Se gorngv maiv nyiemc Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh, meih ziouc liemh zeih hiuv duqv aqv. Mv baac meih oix zuqc faix fim naaiv deix jauv. Maaih ziex nyungc muonc nyei zoux bun meih maiv nyiemc gorngv Ziouv Yesu Giduc se dongh Tin-Hungh. Ninh mbuo longc nyei za'eix se zoux bun meih haiz gorngv ninh mbuo sienx gorngv Ziouv Yesu Giduc se dongh Njoux Ziouv. Bide kuinx mbuo gorngv zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Fih hnangv nyei, maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Ninh mbuo oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jauv nyei jaav leiz daaih njaaux, yaac liemh maiv nyiemc zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Yiem da'nyeic Bide da'nyeic zaang da'yietv yiemc, Baulo fin-saeng deng deng fiev bun taux Gaa^laa^tie Mienh. Ninh kuinx wuov deix gorngv, hnangv maaih deix jaav gorx-youz oix ninh jiex nor, naaiv deix mienh bingx jienv bieqc daaih weic zaah mangc gaax, Yie mbuo sienx Giduc Yesu duqv zoux bungx nqoi nyei mienh hnangv haaix nor. Ninh mbuo oix bun yie mbuo zuqc zoux nouh. Gaa^laa^tie 2 zaang 4 yiemc. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc zanc-zanc mbungh jienv yiem Tin-Hungh deng deng ceix fuqv nyei dorngx. Gorn gunv jienv jiu-baang nziex sienx fim haih pien mingh, weic zuqc ninh mbuo fu-sux Saadaan. Ninh mbuo daaih nqa'haav wuov norm gaengh bieqc daaih. Ninh mbuo zoux maiv luonx horngc nyei sic, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo ziouc zuqc mietc, zuqc yietc liuz zieqc jienv nyei douz dingc zuiz, zoux nyungc zeiv donv mienh, ba'tong se benx orqv mienh. Ninh mbuo zoux i nyungc sic. Da'yietv, ninh mbuo njaaux pien mingh yaac maiv nyiemc Tin-Hungh nyei en. Da'nyeic, ninh mbuo maiv nyiemc Yesu Giduc benx Tin-Hungh. Ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei en aaux daaih zoux gorn longc zoux maiv luonx horngc nyei sic. Ninh mbuo yaac maiv nyiemc mbuo nyei nduqc dauh Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc. Ninh mbuo maiv gan longx Tin-Hungh. Eix leiz ninh mbuo se leih go Tin-Hungh yaac guangc Tin-Hungh mi'aqv. Longc jienv haic. Se gorngv mbuo oix samx mangc yietc dauh mienh gorngv ninh za'gengh benx Ziouv nyei mienh nyei fai, mbuo oix zuqc mangc ninh njaaux Ging-Sou fai zunh doz nyei waac. Yie mbuoqc horngh haic, dongh yie hnamv daaih yaac bungx hnyouv gorngv haih samx mangc taux mienv nyei jauv. Ninh mbuo bieqc daaih caux jienv njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng hoqc. Yietc zungv dauh dauh mienh haiz oix nyei. Ninh doix-dekc njaaux Ging-Sou nyei fin-saeng, dongh ninh mbuo gorngv njaaux Ging-Sou nyei mienh caux sieqv dongz maiv zeiz ganh nyei auv weic duqv nyei. Naaiv dauh m'jangc dorn haih njaaux Ging-Sou daaih longx nyei mv baac ninh mbuo maiv gan longx Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc mangc ninh nyei maengc. Ninh mbuo nyei maengc leih Tin-Hungh go nyei fai? Zoux maiv luonx horngc nyei sic benx longc jienv haic nyei waac. Yie oix zorqv joux waac aav lamh deix fih hnangv, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv joux waac nyei eix leiz se zoux dorngx ceng-hlo zoux maux, ei jienv ganh nyei hnyouv hanc zoux. Maaih ziangh hoc se zoux bun mienh haiz maiv buangv. Yu^ndaa gorngv, zoux maiv luonx horngc nyei sic nyei mienh, ninh mbuo huin nqaang bun Tin-Hungh nyei en, yaac hungx jienv waaic sic mingh. Baulo kuinx Gaa^laa^tie sienx nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv huin nqaang bun Tin-Hungh nyei en, ninh mbuo oix zuqc buangh haaix nyungc sic. Yiem Gaa^laa^tie 5 zaang 13 yiemc gorngv, Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic naaiv sueih ganh, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh ziouc laanh fu-sux laanh. Naaiv se Baulo kuinx Gaa^laa^tie nyei jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi waaic sic se zoux njaaux jaav leiz mienh nyei jangx-hoc. Ninh mbuo zorqv Ging-Sou njaaux nyei kuv sic guangc mingh. Maaih dauh fiev sou nyei mienh gorngv, ih jaax lungh ndiev buangh nyei sic se zoux dorngc buangh liouh nyei sic, dorh zinh nyaanh zoux nqorngv-famv, dorh วิทยุ zoux nauc nyitc, fai dorh cangx hlengc nyei jauv zoux nauc nyitc. Mienh siang-njaaux nyei jauv gorngv taux Tin-Hungh zeix bun baamh mienh oix duqv wuov oix duqv naaiv. Buoqc zaangc nyei jauv zoux bun mienh simv cuotv zien sic. Baamh mienh taaih bingx zoux nyei, ninh mbuo zoux nyei douh zong. Laanh fim se benx baamh mienh haaix dauh oix zoux nyei sic hnangv. Hnangv naaiv se yietc nyungc waac fangx nor. Baamh mienh nyei maengc se hnangv mborn nor. Naaiv se ih jaax hnoi mienh mangc nyei fai cangx hlengc nyei jauv. Ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei mienh, dongh mbuo buatc ninh zoux cuotv daaih nyei sic se zoux maux ceng-hlo. Aengx longc yietc joux waac se maaih youh oix zoux waaic sic. Buatc dorng jaa nyei jauv se maiv longc jienv. Nziex meih haih sueih ei ganh nyei hnyouv zoux, haaix dauh yiem yaac duqv nyei. Maiv hnamv taux zoux dorngc nyei jauv. Maiv hnamv taux oix ceix hmuangv doic fai ceix jaa-dingh. Maaih ziex norm mungv zoux jien nyei wuov deix mienh oix gorngv, mienh nyei laangh fim waaic jienv njiec. Naaiv se guoqv zaangc hlo haic nyei sic. Oix zuqc zorc taux mienh nyei hnyouv, zorc taux laangh fim. Yiem mienh lunx mienh jiez gorn, laangh fim nyei jauv waaic jienv njiec mingh taux oix zuqc donv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, oix zuqc faix fim taux njaaux jaav leiz nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo bieqc mbuo nyei jiu-baang. Ninh mbuo dengh dengh njaaux bun mienh maaih nyei laangh fim waaic jienv njiec nyei fai? Yu^ndaa kuinx ninh mbuo oix mbungh jienv yaac oix zuqc doix-dekc naaiv deix sic. Aengx maaih yietc nyungc dongh jaav leiz mienh zoux nyei, ninh mbuo maiv nyiemc Ziouv Yesu zoux Ziouv, yaac maiv nyiemc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo oix gorngv taux Tin-Hungh caux Yesu, Ziouv Yesu, mv baac ninh mbuo maiv nyiemc Ziouv Yesu, maiv hiuv duqv gengh zien ninh mbuo benx haaix dauh yaac sienx haaix nyungc. Yu^ndaa wuov gitv lungh ndiev njaaux jaav leiz nyei mienh se dongh Gnostic. Gnostic jauv, mv guanh mienh se hnamv taux cong-mengh nyei jauv. Njaaux gorngv sin za'gengh waaic haic, nyungc-nyungc za'gengh waaic haic, kungx lingh wuonh longx hnangv. Yiem naaiv dorngx, naaiv norm dorngx nzutv zunv daaih gorngv nor, maiv zeiz baamh mienh zoux bun ganh nyei sin. Baamh mienh duqv bungx nqoi, oix buangv hnyouv ganh nyei sin mangc hanc zoux nyei sic, oix zoux ei jienv ganh nyei hnyouv hanc zoux dorngc maiv luonx horngc nyei sic duqv nyei. Zuiz se benx nyaiv haic nyei sic, zoux maux ceng-hlo. Naaiv deix yietc zungv se njaaux pien nzengc mi'aqv. Weic naaiv, hnamv taux ih jaax hnoi, ih jaax hnoi mienh nyei laangh fim yaac maiv longx hnangv loz-hnoi. Aengx maaih yietc nyungc, ndau wuov Gnostic njaaux nyei jaav leiz se maiv nyiemc Ziouv Yesu za'gengh benx Tin-Hungh, yaac za'gengh benx baamh mienh yietc baeqv gouv. Naaiv se Giduc nyei win-wangv. Yo^han fiev fienx weic heuc naaiv deix gorngv Giduc nyei win-wangv. Giduc nyei win-wangv maiv nyiemc Ziouv Yesu Giduc zoux Tin-Hungh, maiv nyiemc Yesu zoux baamh mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih za'gengh sienx Ziouv Yesu se zoux Tin-Hungh nyei fai? Meih yaac za'gengh sienx gorngv Ziouv Yesu se cuotv seix benx baamh mienh weic njoux meih nyei maengc fai? Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo nyei sienx fim. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo lomh nzoih hoqc hiuv nyei ih hnoi nyei Ging-Sou. Weic zuqc ziangh hoc mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv yiem da'hmz yiemc jiez gorn mingh. Ndaangc mbuo oix dingh njiec, yie oix lengc jeiv daux gaux nangv nyei, weic mbuo yietc zungv muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih. Laengz zingh Ging-Sou nyei waac donv yie mbuo oix zuqc faix fim mbungh jienv jaav leiz nyei fin-saeng caux njaaux jaav leiz nyei jauv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo za'gengh maaih zien sienx fim, sienx kaux Ziouv Yesu se Tin-Hungh. Ziouv Yesu yaac cuotv seix benx baamh mienh weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh tengx nqaeqv jienv goux jienv Ziouv nyei jiu-baang, maiv dungx bun jaav leiz hoic Ziouv nyei jiu-baang yiem yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo dingh njiec mbuo naaiv ndaangc, dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv da'hmz yiemc mingh orqc. Tov Ziouv caux dongh yiem baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.